Arís bha lá ar an tánic mi ché go séasúr an láthair an téarna, agus tháinig mar an cit na Satan a misc go séasúr an láthair an téarna, agus thuist an téarna ar í Satan. Cia as a tháinicú, agus ricar Satan an téarna agus thuiste, ó imach man cústar an talú, agus ó cheol, sias agus suas éad, agus thuist an téarna ar í Satan, an tu go faníir mochlach Job, na chael neach ann cosfuiris ar an talú, dunne collanta agus díadach ar a bhfuil icle dhé agus a seach na ulc, agus háas haid gléag dúnrachas get de glóis siúsa mí na a chum a scris go nuver. Agus ricar Satan an téarna agus thuiste, craican ar san craican, igen nach gach ní a hic dunne veré ar san anama. Ach curinis amach taláv, agus ben rí a craibh, agus rí a jól, agus as an étan malachéú. Agus thuist an téarna rí Satan, fiach, hai at laimhsa, ach cuimhin anam. Agus chai Satan amach ó láthair an téarna, agus bhuail le Job le nescatíomh craiteach a bhón na choise go múlach a chin, agus gabhé slica críoga go scríp ag hé lea, agus chuí a misc na loiade. An sin thuist a bhenris, I bhfuilú háas de cumultiúnraicis, mealaich dia agus feid bás. A thuist is an ria, mal a lábhar is in a mráthebh amateach how a lábharst, siog, an gabh sin mai ó laibh dhé, agus nach gabh sin olc, an seo úla chad a fechcibh Job le bhíileh. Nise, nuair a chúla trí cáirsin Job an talc seo úla a tháinicéir, tháinicad gach fér ó áite héin, Eliphas an Temanach, Bildad an Súhach agus Sophar an Namatach, or thuíchad idir a héin teach a dhéan ó brán maileris agus a hafharst constach ga. Agus nuair a thugad an súl an fatas agus nach dainichad thugad an gú agus gúlad agus répad gach fér alain agus chrachad dúslach ar an cín a laimh na néamh agus chuiad sias maileris ar an talú, seach láin agus seach oichan, agus chad ó lábhar neach fachcloris, or chunicad go a gilias rómhór.